Asli khokwa nyinga mi yu liso zu the liso times ko ju khokwa bi besin pyudama dushite leshe chama gflango nyi dushi yivuti makone ni KNDF tikhu bio gumapudo ngani KAA TNLL wujatu jadungo bi bama du chama gflango nyi ntsinyu ko ngahama satsati nyeta karani tsushi kajalu jamme KNDF tkamana ni tikhu biliama ngasunye gumade chimudope mezo ngwa tiatuma kwa yalo KNDF nye KA mete tasunye mema mebude yikhko totele dole khotiama zodi zungalo iwode khosuna ni KA mezka bito ngalo KNDF nye tikhu bilama henye chimudope kwa chupevu me ngami seg khu tifulalo gukwa bi KAA nganye AA TNL wujatu jadungo bi befulalo Tsedimer metsu dushina ni yangu mekwa bupula senye la tsuti yushi senye koyo nadolio bi bemadu jamag flango Ninin tunsunyu ko ngahama satsati ni muk saje cheta yangu lupi dushi mudu na teti makwa busiti sila senye bela senye la tsuti yushi wa koyo nani nadoyo Netsumi soti yuli bedumane ni shisoti ti yuna ni ak nadoli so ni yu kwa juti yuma ngalo belo atiti naso nani atiti nadoli so nani koyo jwalo bi netsumi soti yuli belo Bugudi mama pola tanani nadoli sodega lig chijama naidmanani buma mug pola sanga sabi dujasin nadoli sumadeli nitsadeli chijama wayo bi balo jagu satsang tika bi bang jagu chulama kwa bupula mangasin me council bi NUG spa smabunani nichili nima masak shatiflalo Anyuni dushina ni timyo kachadi nga suwa shagi nga mi leshe dushi chama gflango a jisu khokhwa dia